Supak ngolu ngok aodok. হৈছে আচলতে Rutum Runam Pegu, bík যিখিনি, bí kapé sikan, édém appíngé prai kindung. Kintu supak lopé ngolu. Krishna John Official YouTube channel karone takam Mising lékom aru ngok manggason amanna bopéyém kumríksudung siloké anu video sopé. So guys, siloké longsom sé Majuli Gejera sé Sapori Arangkolo siloké longsom ngo dung. So dunam uddesyo dé sémpé, appíngé kinna dungai je Bijoypur dolung aralok kendriyo TMPK lok hoho sadharon sompadok Jotin Peguké aodé sikan émna appíngé kinna dung. Odokké bíkké silo, jitu neki bík ngoluk Mising poromporogoto riti niti hisape, tapa tupak, ager tarung aru dodgang hiti tuso siloké longsom idung. Odokké odok buluk ajjoko odok buluk drisyo koin lengkanyé. Odokké bulukké anna abu aru pa poriyal appíngé gídung, odokké buluk koloksin kangkanopé tadgela siloké longsom lengkan biyé je supak aingoto bhabe supak jitu neki gernam ager tarung kírídok report sipot okko okkomna padungkun police lok, okko okkomna padungkun, odok buluk bikhoy losin buluk kolok napalo kangkanopé lubisiyépé appíng tatpo lajé. Sé bikhoy sé আচলতে Rutum Runam Pegu, bík যিখিনি, bí kapé sikan, édém appíngé prai kindung. Kintu supak lopé ngolu longko প্ৰশাসনে goglíkla, Biswanath Chariali সদৰ থানা dopé gílatkaku. Gílatla ইয়াৰ পৰা বহী দুখন বোলে খুজিলে। বহী দুখন খোজাৰ কাৰণে ngolu বহীko দুখনko bomna gíka। তাত প্ৰশাসনে বোলে bag dok suicide note তেনেকে উদ্ধাৰ কৰিছে émna আমাক ক'লে। তাৰ পৰা কম্পেয়াৰ কৰি আমি চালোঁ। কিন্তু সেইটো অলপ বিসংগতি আছে, মিলা নাই তাৰমানে হেণ্ডৰাইটিং। সেইটো কাৰণে আমাক প্ৰশাসনে এইটোৱে জনালে যে সেইটো আমাৰ হেৰি নহয়, বোলো তাৰ বিভাগীয় মানুহ নহয়, সেই গতিকে হেণ্ডৰাইটিং যিটো পৰীক্ষা কৰে, এনেকুৱা স্পেচিয়েলিষ্ট lopé mélugi émna আমাক ক'লে। সেই গতিকে তদন্ত প্ৰক্ৰিয়াটো এতিয়ালৈকে প্ৰশাসনে কি কৰিছে কৰা নাই, কিন্তু ngolu এটাই আমি অনুভৱ কৰিছোঁ, প্ৰশাসনে odok kídík asin díkla iman émpé idung. কিন্তু ngolu ঊৰ্ধ্বতন কৰ্তৃপক্ষলৈ বা আমাৰ যিখিনি Takam Mising Porin Kébang বা Mising Mimak Kébang lok যিখিনি লিডাৰ, সেইসকলেও আমাৰ ঘৰলৈ আহি আমাৰ পৰমানন্দ চায়েঙীয়া, সুনীল কুমাৰ পেগু ছাৰ বোলো ইনগিলা আমাক দিহা কৰিছিলে, কেছটো কেনেধৰণে, তদন্ত কেনেধৰণে আগবঢ়াব লাগে, এইবিলাক আলাপ আলোচনা কৰিছিলে। কিন্তু supak lopé কিমান আগবাঢ়িছে আমাক একো জনোৱা নাই। কিন্তু তাত ক'লে যে এইটো তদন্ত আৰম্ভ হ'ব, কিন্তু এতিয়ালৈকে কিমান আগবাঢ়িছে, প্ৰশাসনে কি কৰিছে, কি কৰা নাই, এইটো আমি ধৰিব পৰা নাই। এইটো কাৰণে আমি আমাৰ এই কেছটোৰ অন্তৰালত আমাৰ জাতীয় সংগঠনে TMPK সম্পূৰ্ণ তাত চাই আছে, তাগিদা কৰি আছে। আমাৰ মিচিং réngam sok যিখিনি জাতীয় সংগঠনৰ নেতৃত্বধাৰীসকলে এইটো চোৱা চিতা কৰি আছে। সেই গতিকে supak কিন্তু আমি ঘৰুৱাভাৱে Rutum Runamké যিটো পৰিয়াল হিচাপে, baba atta হিচাপে, বা ngoluk যিখিনি érang taniye, কিন্তু কিমান কেছটো, কিমান তদন্তটো কিমান আগবাঢ়িছে, এইটো এতিয়ালৈকে আমি গম পোৱা নাই মানে। হয়। আৰু লগতে ngolu sé silo bík aodok, ngolu aodok যিখিনি dodgang, dodgang dém ngolu খুব দুখেৰে আমি পাতিছোঁ, sé Brahmaputra চাপৰিত। Sémpé ngolu patilimang ai, ukumol kangkano bilidagai, কিন্তু বিভিন্নজনৰ গাং জ্ঞাতি বা পৰিয়ালত আলাপ আলোচনা কৰি মেলি sémpinném sémpé ido émna igalok এনেকে আমি কৰিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। Dokki supak dobur dém élé ané kekon sein aru abangko abung dung, abu dok kekon élé tapa tupak dém idung. আমি ইয়াত তাৰমানে dobur dém ngolu so. Sidé runam rutuma. No kapiyen no lepé sila, piyapé gígola dungom dak, dolung tulila no gígola. Sé, pasar pasar gola gígola dungom dak. Aro runam rutum no, rutum runam no silo golok no doge tinggela nok tan nok yang kubongka batta ko dungkang. Dengkela, dengke mulo ba, bike lo accident na ba gari motor accident na siya mulo. Ngolukké sugong kémang, অনাদি অনন্তৰ পৰা এই আগৰ পৰা। আগৰ পৰা আদি tokké toblen dodokké. Toglendak dokké sém ngolu Adi dobong igé gígé bola. Sém ngolu kapíyén ropak udar do émna sém tanié okkaiyé mílo, lépé siyé mílo, ba díngkeyé mílo. Dokké ager sém tam égém ngolukké mokedak. Aru kapé, aru apongém ngolukké silo. Pora apongém tondak. Pora apongém tondak. Aru silo kolo poborém doctor dak. Aru bí jibonto bí doa té ngalang kumabong anna bulu. Tato ko yayo ko émna bí pégímari bí ringang bí piyapé gígola dupaye osarpé sarra. Okolo uiyém ito tang yo osarpé sargol dupaye. Odokké supak tato ko dungkang, abu ko dungkang, ane ko dungkang émna galang ko babu. Pindo ko do bí bilama bu. Aru silo pindo bí bitere bu, poborém doctor bu, yongmar mantere bu. Aru sém bím légangé. Rutum runam ko légangé. Sidém, silo ngolu, bím ane rui kolo, biteriye, aru apiné oyingém biteriye, apongém biteriye. Tuter moyébong, odokké bí lekoda, bí pindo ko dokap galang kuma.